أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنين الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاته ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Biz muş ayetini okuyumuz hem bu. Bu deydi ki bu ayetni senden yaxşı bilimiz deydi. Rast. Bizden yaxşı bilirse ama bunu okup koyduğun narsa emas bu. Muşunda çağının özü de okuyduğun narsa ve muşunda çağını muş ayetini eslep durup bu Allah'ın düşmanı bilen ma abdi ma Şi Cinping degen düşman hem de bu. Dünya kafir mesela bugün 8 milyar insanın 6 milyar kafir. 2 milyar Müslüman ba. Ma Şi Cinping o'xshash manda iflas, rezil, qariyaz, vicdansız, şerefsiz, ahlaksız, numussuz, xalqaro jamiyatni, butkul insonni aldaydigan, kim pash bo'lib qolsa, qanday ular demaydigan manda şerefsiz, manda iflas kafir ham nima u? Maning kafirligi hech qanday dunyodagi har qanday bir kafirga o'xshash bo'lmaydi buni. Bu ay Qur'onda tilingan Fir'on Nemrut'un nechasi eski ama biz şuna bunun bir program işleyli. Ma bizning og'zimiz orqali, bizning tushanchamiz orqali bu Şi Cinpingdan iborat bu xunparning islom dunyosini, arab dunyosini aldayotganligi, bularga yili qilayotganligi qatorliq bu narsada bir qurcha tafsil to'xtalib o'tlik dedik. Endi ma Turqa shu ma terpi ana ma Arablarning hamda Turqava ikki medeniyetning bir taraf atalmış Müslüman desek olamı, qanda Müslüman desek olamı, Müslüman hem de. Aş Müslüman hem de. Aş şekildeki Müslüman hem de. Mavi resmi kafir bolapma bay yuqorida tasvirlangan sifatnomasi topildi. Bek eski Xitoy, bek nachar kafir hem de bu. Bek pes. O kafir bolsa bunda bir cho'ng sifat, nazokat, axloq, vicdan, insoniy qadr, qimmat qatorliq narsani to'niydigan kafir bor bu yerda. Bizning xalqimiz uqmaydi, bas nima deymiz desa. Bugun insoniyatning butkul dinlining islomdan boshlab barliq din va dindorlarning hammasining en birinchi nomerlik düşmanı Xitoy kommunistlik tecavüzçileri bunu birinci o'ringa bitish kerak. Har qanday insonlik o'zini insonlar tufidan, insonlar jamiyati, insonlar oilasiga tava deydigan bir maxluq bo'ladigan bo'lsa, buguncha barliq qarshilikni Xitoydan iborat, Şi Cinpingdan iborat xunpar, mush axloqsiz xotinning bolasigacha qartishimiz kerak, dushman deb bekitishimiz kerak buni. Oyat shu. Sizlarcha ey mu'minlar, musulmonlar, mu'minlardan boshqa kishini do'st tutmang deydi. Shundami? Do'st tutmang. Allohdan nima qilinglar? Qo'rqinglar. Alloh sizni mushatni agalantiryapti. Sizni Alloh sizni mushunda Xitoydan iborat, mushundaqcha razil iflos kofirdan, kofirni do'st tutgan musulmonlarni qo'yib qo'yib, kofirni do'st tutgan chog'ingizda bu oyatni o'qinglar. Bunda bo'lib qolmasligini uchun Alloh sizni agalantiryapti. Sizning boradigan joyingiz nima? Allohning tarafi. Hisob beradigan joy Alloh tarafi u. Sizlar bugun Şi Cinpingning qishig'i bora olsamiz, Şi Cinping boradigan yermichu? Alloh tarafga sen yog'liq otib olgan atalmish ko'rdingmi? La ilaha illalloh. La ilaha illalloh ma bayroqqa qarshi, ma bayroq ma Xitoy Komünist Partiyasining bayrog'i la ilaha illalloh qarshi. Ikkisi bir dushman hamda. Bununla hiç qanday suli sala, madara, siyosat, hiç qanday narsa ishlamaydigan dushman hamda ma. Endi ma ikki dushman bayroqni bir yerga ekilib, ma ular qanday qilyotadi? Ikkilisi ja. Bunun musulmonchilik la ilaha illalloh deganimi ja, a Xitoydan iborat a nejis kofirmi ja. Shundami? Soxta. Ikkilisi soxta. Bu ikki soxta bir yerga kelib qoladi. La ilaha illalloh a bayroqni qabul qilmaydi. La ilaha illallohni ma Xitoy kommunistik tecavüzçilerinin ma bayroq qabul qilmaydi. Qabul qilmagandan tashqari bir-birining jihad va jang e'lon qildigan bayroqlar mana bu bitsa bitsa. Tang o cihat ve can ilan qilish yo'q. Endi buguncha mana bilan do'st bo'lamiz deydi. Ma u bizni cho afsuslantirayotgan, uzayotgan, echindirayotgan, nafratlantirayotgan nuqta mana mushu. Bu ne ay Allah'ın ait peygamberinin sözü, ne Müslümanlığının çoğu hali her işkelisk işleme ötedi. Bu hakikaten Müslümanlar Arap dünyası korkuş tegishlik bir iş tek bol faxrlanib tek Xitoyni chigirdan o'tganga tek ayla param bilan qo'g'dab olib berdi. O'tganda Samarqand yig'indimi hamda Şevket Mirzayev hamda aydırmaq chiqarib usta o'ynatib chiqibdi. Bizda odam nima deydi? Uyg'urlar usta o'ynatdi deydi. Uyg'urlar chiqib usta o'ynab deydi. Uyg'urlar bilan nimalar o'xshash o'zbeklar biz. Medeniyetimiz, san'atimiz, edebiyatımız o'xshash, hech qanday farq etmaydi. Zaten Türk dünyasının edebiyatı o'xshash. San'ata jiq farq yo'q. Edebiyatı o'xshash. Aşağıda usta oynab chiqadi. Erdoğan bazı chiqmaydi usta oynab. Ma Xi Jinping olsun. Bu onun endi kıyameti endi bunun. Bu bugün özünün kıyametini hazırlayıp değil mi Mevla? Xitayni bütkül insanlık ve hayatlıktan, canlılık ve cansız şeylerinin en iflas ve rezil, kabi, nefretlik, tegishlik bir düşman dedik. Şuna ama bunun içinde manda katağı koysak, Xitay kimnin birinci numaralık düşmanı? İslam'ın, millet olarak Türk dünyasının birinci numaralık düşmanı. Bu birinci numaralık düşman kime? Türk dünyası. Türk dünyası hem Müslüman hem Türk hem de. Muş'un en rezil ve iflas düşmanı. Bir-biri bilen hiç qanda çağının tarixdən bir çoğu da ötəp baqa iş yok. Bunun bilen hem de ma Xitay, ma Xi Jinping'den ibaret ma Xunper bilen gelişip ötüşünün özü benim insanlık tabiatım, Türklük tabiatım, İslami kadir kıymet karışım, insanlık kadir kıymet ve ahlaki karışım ve prensiplerinin hanvanı çok ben bugünden başlap desteyim degen boladı. Bunu çeyleyim degen boladı. Bunun addi bu insanlık yakına gelişini davetimiz. Bunu demesek bolmaydı. Muş Xitaydan, muş Xi Jinping'dan ibaret ma xunper ahlaksız xotinning balası muş maxluq tava. Muş çok maxluqlar tava maxluqning ichida yirtqich hayvon uchun ma yegan, ma qilgan qiliqning hech qilmaydi. Bizni şu aql en yakın halete dedik. Ötkende ben dedik hamda bunu davamlı tekrar tekrar davetimiz. Yanı deyimiz davamlı defterimiz. Xitay bir kompartiyini maqtadi yengadi 70 yılın oyun daveti cuma. İki millet ağırlanmaydı. Bu vaqtim nurg'un program işledik şunami ya. Biz bir şeyden obdaya muşi gapni ki sosyalizm, komünizm biz ağırlanmayımız. Sosyalizmin kompartiyinin suyuş degan gapni 70 yıl daveti cuma. Ama biz çok tekrarlağından keyin o'tgan gap shunday. Guyning balası biz duch kelayotgan düşman ayni. Aning madaniyati va bizning madaniyatimiz çok qarama qarshi ikki ideologiya, ikki dunyo, ikki çok düşman bu bir-birimizga. Buni mushundaq bir sapni og'riydigan bir maydonga to'g'ri bir ko'z qarash ekilish uchun buning ikki tarafning çok kurashning asosiy sababini o'tirdi qo'yam. Xitoydan iborat bu düşman en güçlü nefretini bugün şekillendirmesek bo'lmaydi. Şunun için bunu tekrar davetimiz. Hem de muş biz dedik muş Xitoy yegan narsani, qilgan narsani, qilgan ishini muş Xitoydan başka bir maxluq yirtqich hayvon qilmaydi va yemaydi. Saçqanni çok müşkten başka bir narsa yemaydi. Muş Xitoy yeydi. Yo'q desin, hemen yolg'on gap qildi desin. Ay Wuhan bozoridagi Şunu assalam bo'ladi hamda. Endi bu jılan chayan shunami ya? Ko'rgansizlarmi? Bu jılan chayan deydigan narsa edem yeydigan narsa emas u. Bu jılanni mi yese, chayanni mi yese, itni mi yese, mushukni mi yese, maymunni mi yese, eshakni mi yese, to'ngizni mi yese. Voy buni a nurg'unlar, nurg'un millatlar a to'ngizni itni yesimi chayanni yemaydi, jılanni yemaydi, sochqonni yemaydi. Buning o'zidan ko'rib olish bo'ldiki, mushuni o'ziga qarablam agar ma yog'liq atqanlar. A yog'liq rosa bo'ladigan bo'lsa. Atqa yog'liq rosa bo'ladigan bo'lsa, maning bilan muomala qilishga bo'lmaydi ekan. Muhammed Aleyhisselam dediki bir qimmat qarash yaratdi Muhammed Aleyhisselam Arab dünyası uchunmi? O bir odam bilan do'st bo'lmoqchi bo'lgan bo'lsa, uning qilgan etganiga yuziga adamiga qara dedi. Buning oshini bizdan Saudiya Arabistoniga 10 yil oldin Xitoyni yangi gaplashib olib borgan chog'da yani it mushuklari yo'qmish. La ilahe illallah deb, la ilahe illallah deb qo'yib, kecha kunduz la ilahe illallah deganlik pul berib, ya imni aytganlik pul bering degan, shu qalbini nima qilish uchun yordam qiling degan oyatga muqallabal muallafatul qulubga kirgizib pul beribdi endi. Pulni hamma elib olib, ana bakalik ishti bilan mushukni yeyavergili Xitoy endi. Avadi. Qaysi yo'q. Bu tungi musulmon bo'lganda deb kecha ish qaysi kunduzda musulmon bo'lib olib, pulni elib olib, kecha avvalning ishti bilan mushukni yeyavergili. Anaqdek hozir endi pul berib iymon aytilgan ishmi qolmadi bo'lgan. Endi mushning o'zidan ko'rib olib, ha, endi buning bilan ne bilan do'st bo'lamiz? Bugun Sharqiy Turkistonda masjidning cheqilayotganligi, masjidning tansa o'ynaydigan, usta o'ynaydigan yer qilayotganligi, shundami? To'g'iyotganligi, cheqiyotganligi, Qur'onni va payg'ambarning hadis kitoblarini ko'ydirganligi, u yerdagi masjidlarni taqaganligi, mushuni dunyoda buni yasab chiqqan narsa emas bu. Bizda masala yo'q. Ularning iymonida, ularning ummatchiligida, uning musulmonchiligida, uning islomchiligida, uning insonparvarligida, insonchiligida masala bor. Buni u yog'liq otib olgan bilan. Masala o'zida. Bu o'zidagi masalani qanday qilyotdi? Menda kir, mushundaq shu nifoq, kufri bor menda. Demak, aniq ishonmaydi. Biz yasab chiqdik mana, qanday yasay olamiz biz buni? Bugun selayotgan ayni shunda ama edem so'raydigan, yani bugun edem so'raydigan qayda, bugun xalqaro jamiyat, bugun ilm fan, internet dunyosi, bugun uyda yotgan, tug'an narsani ko'ra oladigan saviyaga yetgan bugungi jamiyatda Xitoyning mushu edem so'raydigan kampini qurishi, men bugun insoniyat dunyosiga ma yer sharida yashamoqtim degan bo'lajimi bu? Yer sharidagi insonning hammasi shu, bu sirrin demakchi bu Xitoy. Bunun hammasi ko'zga ilmaymi deyotgan narsa bu. Buningdan shuni ko'rib olish bo'ladiki, bu maqsad bilan muomala qilishga bo'lmaydiganligini amaliy choy harakat ko'ktib turyotsa, bugun bu yog'liq otib olib, Beytullohga chirib olib, Beytullohning Makka haram uch haramda yashab turib, buguncha Allohning dushmaniga bo'lgan maydonini, siyosiy ko'rishini, bu yerdagi mujodalani qilmoqda yo'q. Mana undan do'st bo'lib olib, buning cho ta'limni cho, buning cho natijasini Sharqiy Turkiston xalqi o'tayapmiz. Uning jafosini biz chekyapmiz. 50ga yaqin 40 necha davlat Xitoyning Sharqiy Turkistondagi jinoiy qilmishlarini ayblagan bo'lsa, ma yog'liq otavaga atalmish musulmonlar shukr bu yerda. Hech qanday gap qilmaydi bular. Ey bak İslam dinini çok uzak bilgen bir de. Dünyada tabii insanlıkның tabiatı var bu. Bir insanlık deydigan narsa var. İnsanlıkның tabiatı da xatoga qarshi turdigan. Bunu birisi ma'ruf, birisi münker deymiz bunu. Bunun hech qanday halol harom deydigan gapni ishlatmay turib buni ma'ruf deydigan narsa var. Münker deydigan narsa var. Bu insanın tabiatidir. Bu insanın tabiati keltirip chiqargan narsa munkar, yani munkar bilan nimani ma'rufni. İnsanın qurilmasi bor narsa bu. Muşun o'zida aşında zulmga, aşında nacharlikqa, aşınchola cho'ng buzuqchilik va qabilikka qarshi turish insonchilikda bor. Buning din bilan aloqasi bo'lmasmi? Din texim buni cho davomliq cho zulmga qarshi turish va yaxshilikni qo'llash, ma'rufning qishida turish, munkarni inkor qilish, buning yo'li kelgan imkon va sharoitda shartlar topilgan chog'ingizda munkar qarshi jang va jihad e'lon qilishdan iborat o'zgarmas cho siyosiy maydoni, siyosiy prinsip bu yerda. Xohlagan har qanday kishi mayli yog'liq otib, mayli salli yog'ib, mayli soqol qo'yib, mayli arab bo'lib, mayli ajam bo'lib o'zgartish haqqi yo'q buning. Bu islom dinining tabiati mushu. Har qanday chog'ingizda ma'ruf va munkar deb ikkiga bo'lib, biz seni zulm va biz seni cho haqiqat, adolat deb o'ttirdi qo'ydi. Buning qarta cho davomliq islom qanday qildi? Munkar qarshi turdi. Kufrga qarshi turdi. Buning tabiati bu. İnsan Allah Teala insanı yaratib, insonga belgilik shartni qo'yib, jannatga chiqdi. Ma hikoyalarga keyin tushsakmi? Jannatga mushu daraxtga yaqin kelmay, qanchalik yashasang yashag'in dedi. Shundami? Şeytan kelib dediki, mushu chiqqisi yo'q abadan. Acayip rahat. Shundami? Bu yerdan chiqib ketamanmi deb ansir ashak chirib qoldi. U o'y. Aydın faydalanıp şeytan qanday qildi desanglar. Mush daraxt to'sashlik sabab seni mushada yashab qolishdan cho menga yashab qolmasin deb seni cho shu mushni yema deb to'sdi degan ekan. Xudosi yeysam cho chiqib ketmaydi ekanmi deb yegan. Shunami ya? A daraxtni. Endi bu yerdagi narsani uni men nima uchun to'xtalyapman? Yegandan keyin u yer shamolmi yo'q, bo'ronmi yo'q, shunda tinch xotirjam bir yerda cho bir ovoz bilan bo'ron shundoq shiddatli cho firtina bo'ron qopdimi? Kiyim hechimi yo'q. Shundami ya? Endi u yonga chiqib, bu yonga chiqib qo'yilsa, o'sha daraxtni anjuni olib avirtini yo'q bo'laqliq. Mani ma'ruf deymiz. Buning oyatmi tushunishimi yo'q. Muşu ma'ruf o'zi shu. Qabil bilan Habilning o'ttirisi birisi ma'ruf, birisi munkar. Avirtini yeb qoldi. Hech kim buyruq avirtini yepang degan narsa yo'q bu yerda. Nimishqa insonning tug'ma tabiati mushundoq o'zining avirtini qo'g'daydigan. Mushunda narsa bor. Endi ma Xitoyga kelsak, aş kiyimini anasqimi, dadasqimi, singlisqimi, ochqimi, xotiniqimi, har qanday odamga selaverdi. Hech qanday bir axloq yo'q. Mani yashadik biz. Men yolg'on gap qilmadim. Bu rost bu. Bu buni mushuning o'zi qarayolmas naqadar pis, axloqsiz, nomussiz, sharafsiz, vicdansiz. Bu go'yning yuziga qarash emas, yuziga tükürüp qo'ysa, tükürük o'shiq ketijimi? Ma go'yning Shi Jinping degan ma go'yning bo'lsa. Ma go'y bugun oy xalqaro, oy shunchalar hamma narsa isbotlab o'tirib qo'ysa, xiyoliy yuriydi ya. Ma jinoyatchini, ma dushmanni, bu dushman rost musulmon bo'lsa islomning dushmani, rost arab bo'lsa arabning dushmani, jima ma. Rost musulmon bo'lsa, rost islomning dushmani musulmonchilikni. Rost arab ay yog'liq otib olgan bo'lsa ko'rdingmi? A ma Xitoyni ko'ringlar, ma turqini Xitoyni. Ma'lum turqini ko'ringlar, hammasi chulik bilan yog'liqni otig'liq. Ikkisining yog'liqim yolg'on, a Xitoyning ami yolg'on. Bu ikki xil mayli kiyinish fiziologiya jihatdan bo'lsin, mayli psixologiya jihatdan bo'lsin, mayli dunyo qarash ideologiya jihatdan bo'lsin, mayli madaniyat urf odat jihatdan bo'lsin, bir biriga qarshi shu ikkisi shu bir biriga dushman. Bayrakmı şu? Turqimi shu endi. Ma dushman bilan endi bugun shu ma ularni yog'liq otib do'st bo'lib qolishi haqiqatan bizni shu afsuslantiryotidi. Haqiqatan meni uzdi. Haqiqatan shu eng kuchli, eng qattiq shu noroziligim va nafratimni bildiraman.